Mesdames et messieurs, bonjour ou bonsoir. Comme vous le savez bien, c'est Tidiane la Puissance. Et aujourd'hui, nous avons l'une de nos sœurs devant nous qui est en train vraiment de développer quelque chose qui est extrêmement importante. Et cela aussi n'est autre que la transformation du céréale local. C'est-à-dire, nous savons qu'on a nos manger à nous et elle réside à Dakar, précisément à Kermassar. Elle est en train vraiment de nous faire des bons plats de ce côté et surtout les plats foutaniens. Un restaurant qu'on appelle Fouta Food pour tous ceux qui, en tout cas, souhaiteraient déguster les manger du Fouta, que ce soit maintenant la tiri kosan ou bien le fongne, comme on le dit en bon pulaar. Et une fois à Dakar, franchement, vous devez faire un tour dans ce restaurant pour vraiment déguster les vrais manger. Je sais que Dakar aujourd'hui est devenu une ville touristique où beaucoup d'Africains, comme Européens, Américains, c'est-à-dire, aiment souvent aller voir parce que il y a la stabilité et la ville, elle est vraiment merveilleuse. Donc, une fois là-bas, faites un tour, c'est Aïcha. Elle est là, elle va nous répondre. Ce sera un peu en français, elle va développer le reste en pulaar. Bonjour, comment ça va, madame ? Bonjour, monsieur. Je vais bien, merci. Et vous ? Oui, ça va. Voilà, e ngono mi yewtirno haray o artana en kadi ka ɗemngal Pulaar, ɓay ko fii ñaameteeji men ɗin, ko ma waɗen valeur e ñaameteeji men ɗin. Ɗe anndi buy kadi hannde conci ɗi no watteede, e oyi min ɗo seede, oyi puutooru ndun. Voilà. Kono non anndini a wan ɗo, a yiyay tun annda ko Fuuta Jaloo won ɗo. Donc, je vais revenir encore sur la salutation. Je pense qu'on va commencer en français et terminer en pulaar. Comme vous avez souligné, nous détenons pas vraiment un restaurant physique. On a un restaurant en ligne et plus précisément une entreprise de production de céréales locales. Donc, nous transformons le maïs surtout. On fait du ndappa, on fait du fongne, on fait du tori, on fait du lacciri et kosan surtout. Voilà, donc ce qui nous a motivés à vraiment développer ce domaine, c'est du fait qu'on voyait la population délaisser la culture. Par exemple, avant, tu partais dans un baptême ici au Sénégal, tu mangeais du lacciri et kosan. Donc, moi, j'étais pressée d'aller dans des baptêmes, c'était pour aller manger du lacciri et kosan. Et j'ai vu que dernièrement, ils étaient en train de délaisser le produit. Il y a certains qui font des nourritures sénégalaises uniquement et il y a certaines qui n'en font pas du tout. Donc, du coup, je me suis dit, non, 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 je ne veux pas voir cette culture-là en train de mourir. Parce que quand on dit lacciri et kosan, franchement, c'est la Guinée. C'est le Fouta. Ok, génial. Vraiment, l'initiative, elle est vraiment bonne. Et nous comprenons finalement que c'est pas un restaurant physique, mais c'est un restaurant en ligne. C'est-à-dire, vous avez certainement un site ou un contact, des numéros où les gens peuvent vous appeler pour peut-être faire leurs achats. Et c'est vous-même qui délivrez ou comment ça se passe ? Oui, nous avons un service de livraison. Ils passent la commande à l'avance et on fait la cuisine, on fait la livraison. Ok. Donc, vous avez une équipe de gens qui prennent les manger chez vous et les envoient chez les clients. Exactement. Voilà, super. C'est comme, quelque part, comme Uber Eats. C'est-à-dire, voilà, une grande société américaine. Tu peux rester chez toi, tu fais ta commande et du coup, il y a un livreur qui vient te déposer le manger. Et c'est comme ça, ça se passe. Exactement. Je trouve que c'est intéressant. Alors, quels sont les clients que vous ciblez surtout ? Donc, nous ciblons les clients, les Guinéens surtout. Et nous ciblons aussi, je dirais, tout le monde entier. Parce que l'objectif pour nous, c'est de ne pas avoir de frontières, au fait. Parce qu'on aimerait que tout le monde goûte à ce délicieux plat qui vient de chez nous, de ce lacciri et kosan. Donc, cause pour laquelle nous avons produit le lacciri et le séché pour permettre aux importateurs de l'importer avec eux partout où ils voudront et de le manger à n'importe quel moment où ils voudront. Ok, maintenant, pour quelqu'un qui souhaiterait faire cette commande, comment il peut y parvenir ? Donc, il peut passer par les réseaux sociaux. Nous sommes très actifs sur notre page Facebook Fouta Food ou sur le compte personnel Aïcha Goubalama. Ou si pour les personnes qui sont ici au Sénégal, ils peuvent nous contacter directement au 77 161 90 34. Le numéro, il est joignable 24 heures sur 24. Vous pouvez reprendre le numéro ? 77 161 90 34. Ok, ça c'est à l'intention de ceux qui sont à Dakar. Et même ceux qui sont à l'étranger, comme je le disais, Dakar est une ville vraiment fréquentée. Vous pouvez aussi prendre ces numéros une fois là-bas. Vous pourrez vraiment manger les aliments de Fouta Djallon. C'est extrêmement important. Ça fait vraiment une fierté parce que si les gens préparent de l'autre côté la viande, les riz gras, en tout cas, les plats, et toi, tu dis, bon, non, écoute, nous, on a une valeur, il y a quelque chose qu'on doit faire revivre au monde entier pour faire comprendre que oui, nous aussi, on a notre manger à nous. Et vraiment, nous vous tirons le chapeau et nous souhaiterons que les clients puissent faire un tour chez Aïcha. Donc, je pense que ça le fera bien. Haray musiɓɓe, awa ɗo on nani kañum e bandiraawo men on, Aïcha, haray imo addani en vraiment huunde ko tawata ko kesum, parce que naa ko ɗuuɗi non. Hana mo mari restaurant moolanaaɗo wonɗo Sénégal, Dakar. Kono non restaurant wonaa de yahugol inna yahe ñaama ton. C'est que ko restaurant piiji ɗin fof ko soodugol ka internet, en ligne. Donc, ɗum ɗon non, fii waɗugol commande ji mon ɗin, hiɓe mari page maɓɓe Facebook, ɓe mari kadi numéro téléphone mo waawton noddude. Onon ko noddu tun. Jooni en waɗay ko Pulaar fii yo fof faamu. Ɗo haray wonaa restaurant mo anndanɗon hoore mon ko argol jooɗo ñaama men mari. Ko restaurant ka noddoton, commande ɗon plat mo faalɗo o, men naɓa non ka wonirɗo o e nder Sénégal ɗo. Si wonande ma kala mantin ko ni ndappa, toori, foññe, ñaameteeji tata on wata naɓude leyɗe Porto ɗen. Woni haray ma kadi wonɓe leyɗe Porto ɓen, si ɓe faala ñaamude lacciri, ɗum ɗon meɗen waawi ɓe naɓande. Parce que haray meɗen moƴƴini lacciri ndin, meɗen waɗi pakiti haa moƴƴi labini. Men waaway ɓe naɓande kala mantin ka ɓe woni e nder aduna on. Awa ɗon non kon, ɗon on non a fensitanay men ɗo men annda honno menen Amérique men waɗirta commande. Parce que ɗon a faalama men ŋalɗinde. Haray ɗo onon wonɓe, woni ɓe Amérique, nokkeeli ɗin ton fof ka tawata no woɗɗiti, onon kadi ɗo waawi men noddude tun ka WhatsApp, maa ka page Facebook, maa Instagram. Haray on waɗay tun commande mon on, meɗen mari ga ko innetee GP, woni naɓooɓe piiji, itta ga piiji naɓat ka États-Unis maa ko way wona non, haray ko ɓen ɗum tun yiidetee ɓe waawa naɓande e court délai. Ɗum ɗon non haray wonaa ko moƴƴinaa kon ka, wano fiyamɓe ɓen ka leyɗe. Koko moƴƴinaa, Porto ɓen no inna pré-cuit. Donc haray ça veut dire que no defa han ɓendi seeɗa. Donc haray onon si on hendike wonande ma onon wonɓe leyɗe Porto ɓen, si on hendike ko yo on ɓuɓɓinir ndiyam ɓuuɓuɗan seeɗa, on tuma watton ka micro-ondes. Waɗon micro-ondes, waɗon 10 minutes. Donc so on yaltini ko lacciri, nin wanay on wa lacciri Fuuta. So tawi kadi wonande ma ko wonɗo ka micro-ondes alaa, haray on tigi ko yo fatin tun ndiyan ɗan haa ɗan fata, o mesura beru haray lacciri ko mari haaju kon o waɗa e muuɗum. Donc kadi so o waɗi ɗon o joɗɗini haray 5 minutes maximum, si mo mari kosan ma maafe kala mantin ko faala maafirde e muuɗum haray no waawi yaadude. C'est quand même l'affaire intéressante. Jooni non wano ka kosan, wano ka kosan ɗon on kadi ko honno waaton addirde ɗum ɗon? Ɓayde anndi kosan on si woni balɗe ɗumannoto. Ka ɗon kadi ko conndi ɗum. Wano kosan ɗan men alaa importude haa ton, parce que meɗen anndi kadi mo kala ka woniri wo haray yaourt no yeeyeede, yaourt nature no woodi, mo kala kadi so tawi ko yaourt parfumé faala on tigi heɓiray ka woniri wo. Ok, donc si mi faami ɗo haray ko lacciri ndin e importe ton. Exactement. Ko lacciri tun ka foññe kadi? Foññe kadi no woodi. Foññe kadi no importe. Foññe no woodi, wonande ma kadi faalaaɓe ndappa ɓen haray ñeele kaaba no woodi e conndi mum. Ok, haray musiɓɓe à l'international, wonirɗa non Europe, wonirɗa Amérique, kala nokkel ko wonirɗa, wonɗa Afrique e ɗeya leyɗe e nder Afrique on, haray na ka meɗen Guinée, e haray en anndi ɗo hay ɓe ɓe Guinée kadi ɓe waawi waɗde commande à partir de Dakar, so tawi haray no waalaniiɓe non. E franchement, l'affaire est très intéressante. Kono ɗo ɓe nata e waɗugol huunde fayda nde waɗaano. Parce que ɗum ɗo buy waatano miijaade no waawa gasirde ni. Hannde, hannde ko ɗum woni fowtingol jamaa on. So tawi an a wonay ka ma, ɗo a innuɗa yaltay, ƴetta oto, yoɓa paas, yaha e restaurant, ɗaɓɓa ko ñaama. Tawi jooni a wonay ka danki ma, haray ko wonan ma ko argol tun uddita baafa ma ngal fotta ñaamete ma on. Franchement, c'est très intéressant parce que wano ka leyɗe ga, ko non, hannde a ka suudu ma wonɗa waɗde, waɗa commande ma on ka téléphone. Façon ñaamete ko faalɗa yeey restaurant ji aduna Allah ɗin fof. Kala ko façon ñaamete mo faalɗa yeey, ko ɗon tun watta commande on, yoɓa ɗon kadi, Ɓe addana ma ñaame to e hoore teddungal, et puis haray ko tranquille. Donc, so tawi onon waawani heɓande ɗin hakkil ɗon, haray ko mi waatande jama men on ko yo support o moƴƴa. E ɓe suti kadi fotooji ɗin ɗo, e hoore o vidéo ɗo, ɓe suti e façonji ñaameteeji kon ɗon moƴƴinde kon kala. Haray non, ɗo on so tawi mo no faala on contactude, e artana en e muɗum fii no jama on faamira ɗo en waynondire ɗo. Awa ɗo haray mo no faala men humpitaade, wonande ma wonɗo Sénégal ɗo, ma extérieur, sengo WhatsApp on, haray on tigi no waawi waɗde 00221 77 161 90 34. On ɗon no ka WhatsApp. 00221 77 161 90 34. On ɗon woni ka WhatsApp. Ok. Kay kadi ka national ga, ko on non kadi mi woni gollirde, wonande ma faala men humpitaade on. Ok. Ay, meɗen e réseauji ɗin fof kadi, men ko Facebook, men Instagram, men WhatsApp, men Twitter. Haray kala man tin faalaaɗo men humpitaade, so winndani men Fouta Food, si Allah jaɓi, men noototo. Ko Fouta Food. Fouta Food on, haray ko Fouta, e wano winndirten non, FOUTA. Food on, ɗum ko ñaametee, ɗum ko haala anglais ƴettuɗon. Ɗum ko FOOD. Exactement. Voilà, haray wano sutoɗon ɗo ni, musiɓɓe. Vraiment, banndiraawo men on ko duwaaɗo walliteɗen ɗo, parce que ɗo kadi, anndi haray mo mari kan kadi ɓe o waawi ɓannutude fii no ɓe gollira, ɗon non fof kadi ko raɗagol sonja e tampere nden ka meɗen. Ɓay ɓen non kadi haray mo kala no hattongini e seeɗa, si en wallitike mo soodugol ngol ɗo ñaama, haray mi sikki tun ko ko ɓuri moƴƴude. Awa, enen wontirɓe Amérique, voilà, kala e men faalaaɗo lacciri, en waawi contactude Aïcha, e mi sikki ɗon en waaway henndaade lacciri men ndin no moƴƴiri, ɓay eɗen anndi cérémonie ji ɗi no ɗuuɗi ga Europe wa muɗum. Haray ko honno marɗaa ko yewta darnen ɗo vidéo on? Na ɗon haray kadi ko mi mari ko mi ɓeyta seeɗa ko senngo wonirɓe Sénégal ga ɓen, haray wonande no wonɓe waɗde événement ji ɗin, ano dennabooji e peeraaji e ko e wano non, haray kamɓe kadi ɓe waawi men contactude fii muɗum. Ok. Haray quelle que soit la quantité ko ɓe faalte e muɗum, mi waawi ɓe waɗande si Allah jaɓi. Franchement, merci. C'est une très bonne initiative. Haray e humpondire e saa'iiji, so Allah jaɓi. Merci.